Тӗрӗс Раҫҫей патриотсем тӗрӗслӗхшӗн политика партин регионти уйрӑмӗн конференцийӗн виҫҫӗмӗш тапхӑрӗ иртрӗ. Унта суйлав кампанине республикӑри муниципалитетсенче тивӗҫлӗ шайра хатӗрленесси ҫинчен калаҫрӗҫ. Тӗл пулӑва Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та хутшӑнчӗ. Эпир сирӗнпе нумай ҫул пӗрле утатпӑр. Эсир пӗлетӗр, ҫивӗч ыйтусене, кӑлтӑксене вӑхӑтра асӑрхама пӗлнипе пӗрлех хӑвӑрӑн та ҫак йывӑрлӑхсене сирме хатӗр пулмалла, ҫӗнӗлӗхсем сӗнмелле, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев конференцие уҫнӑ май. Депутатсем ку шухӑшпа килӗшрӗҫ. Раҫҫей Патшалӑх Думинче «Тӗрӗс Раҫҫей патриотсем тӗрӗслӗхшӗн» политика фракцин представителӗ, финанс рынокӗн комитечӗн ертӳҫи Анатолий Аксаков Чӑваш Республикинчи экономикӑпа социаллӑ пурнӑҫа аталантарассишӗн нумай вӑй хунине палӑртрӗҫ. Ҫынсене пулӑшас тӗллевпе тӑрӑшса ӗҫлени политика партин йышӗнче те хастар, пуҫаруллӑ пулма хистет терӗ вӑл. Конференцире муниципалитет округӗсенче суйланма хатӗрленекен депутатсене те палӑртрӗҫ. Кӑҫал республикӑри 19 муниципалитет пӗрлешӗвне муниципалитет округне куҫарма палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Милена Алексеева, Игорь Зверев.